Ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi tura i d-ɣriɣ akka tura di yiwet la page Facebook, yiwet la page Facebook Tisemsilt, qqaren-as Tisemsilt, nnas Tisemsilt Leḥrar, akka i s-qqaren, anda d-tewwi yiwet teqsiṭ ad ken-id-tesru. Imi ara teslem, srewt-d mliḥ, ad wen-tt-id-ḥkuɣ s teqbaylit, umbeɛd rzut ar dinna, ma teɣram s taɛrabt, ad ken-id-tesru. Attention. Acuɣer? D yiwet teqcict d tagujilt, taqcict-agi d tagujilt, temmut yemma-s melmi kan. D acu, taqcict-akini terbeḥ le BEM. Terbeḥ le BEM, akken teẓram tura nekni, win irebḥen le BEM, neɣ sixième, neɣ le bac, imi ara d-awḍen ar wexxam, ad d-teffeɣ yemma-s, ad tesrewlew, et cetera, et cetera. Nettat tewweḍ-d ar zdat n wexxam, tettru, tenna-yas: "A yemma, wara yesrewlewen fell-i." Slan-as-id lǧiran, akken s-id-slan lǧiran, lxalat, lǧiran akkit ffɣent-d ar ibalkut, ar winnat, rrant-tt i weslewlew ɛla ǧal taqcict-agi, Yasmin i s-qqaren, ɛla ḥsab akka tt-id-tewwi la page nnas Tisemsilt Leḥrar. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-ssaliɣ, amek i s-qqaren, la page-akini, ad seyyiɣ, d lɛali ad tt-id-teɣrem, bien sûr, ad seyyiɣ, normalement, ad nizmir ad tt-id-nessali, rǧut kan, voilà, nezmer ad tt-id-nessali, u ad tt-id-teɣrem, l'information-akini, ahat dakini, nnas Tisemsilt Leḥrar, ha-tt, voilà, d takini, wwin-tt-id, surfet-iyi dqiqa, ad tcirweḍ imi ara tesleḍ tiqsiḍin akka am tikini, d acu i t-yuɣen système-agi-inu diɣenni, d acu i t-yuɣen akkagi, voilà, ha-tt, atta teqsiṭ, ur zmireɣ ad wen-id-sɛeddiɣ la photo-ines, ay axaṭer, akken qqaren, il y a un problème d'image, droit à l'image, ur ilaq ara ad d-newqem taqcict-agi, xedmen-d la photo-ines di internet. Ha-tt-a, ɣrewt-tt teqsiṭ amek i d-tella. Donc, taqcict-akini qqaren-as Huda, Huda Yasmin, Huda Yasmin i s-qqaren. Alors, wiki d-yuran fell-as, yenna-ak d taǧaret-iw, voilà, temmut yemma-s melmi kan, donc, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Imi d-tewweḍ ar zdat n wexxam, tettru, tenna-yas: "Wara yettrun, wara yeslewlewen fell-i imi rebḥeɣ le BEM", ay axaṭer wiyaḍ akk sɛan imawlan-nsen, slewlewen. Umbeɛd, ffɣen-d akkit lǧiran akken ma llan, u bdan slewliwen bac ad sferḥen tagujilt-akini, voilà, twalam-d l'information amek i tt-id-walaɣ, nnas Tisemsilt Leḥrar. Bien sûr, Tisemsilt nekkini tabaɛeɣ la page-akini, ayɣer? Axaṭer xedmeɣ dihin azal n 7 snin di Tisemsilt, lliɣ dihin correspondant, enfin, journaliste, chef de bureau n tkebbanit l'APS dihina di Tisemsilt, 7 snin i xedmeɣ dinna. Donc, ur tettuɣ ara amkan, ladɣa surtout imi ara teẓrem baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, dihina i yewweḍ leɛfu Ṛebbi di Burǧ Bunɛama, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D ayen i d-ttmektayeɣ daymen Tisemsilt, u ttabaɛeɣ l'actualité i d-ittilin di Tisemsilt, am ḥaǧa-yakini i yessefraḥen, xas akkenni ad tesruḍ imi ara tesleḍ taqsiṭ amek i teḍra. Voilà, donc d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Nettkemmil, bien sûr, nettkemmil s isallen i d-newwi i tmeddit-akini. Tanemmirt.